Tini Bubagrani mass gathering program ni bagwi Astobor ground pura ready khaijak. Agi mass gathering ni bagwi adong rok tamo kok kwcharkha lukurokni bagwi norok kisa khwnai naidi. Nini yango tamde bono SDO chomoni bolte nini Nandanagar, yango nini ashram chomoni, yango pura nini Bortola ni simi pura Agartala bo kupulung wngwi thanai, sudu chini kungthai bara rok. Boni bagwino tini wanjwi rok kirijago, BJP rok kirijago, borok net slow khlainai, net rwglak, wananani kwrwi, nini net dari, pet dari, chwng naina lokko kwrwi, chwng abo khainai, borok onek somoi chwngno sao, chini oro Agartala cholo, hwnkhe borok sao tamo, Thailand cholo, mane chwng khe Thailand thana nangnai hinta. Mane kwbangma propaganda khainai. Chwngno jol rina nainai, chwngno chirikhoknai. Hai phano chwng tini bui chirikhok phano kisa misa khitar phano chwng tini dhorjo rwnai. Chwng tini chini sak soilaimani sal wngnai. Chwng tini kunu jaga kisa swk bulai toklai wngkha khai abo borok kwbangma jaga ono aboni sujuk nanai. Chwng a sujuk no rwglak. Boni bagwi chwng miyani simi no o swkang sini bubagra bar bar sao, bishes khe Home Department o sao, norok kintu khub sabdan, chwng law and order no chwng break khlaiya, kintu jara law and order no je break khaiya nainai, buini dophani borok rok, buini party ni borok rok, abono yak kwrak bai khe norok kintu mokabela ma khainai. Chwng tini khaiglak, chwng tini khaiglak. Chini uporo akromon wngbo chwng tini soijo khai thangnai. Haita. Hambai sir. Hambai. Tini luku kuthum panda tini no tabo aidro, bomo hai mangpili no sir tini security rok bwswk jora twi sep tong, sai khna rwgra di. Security ni beparo to saimaya, asa khlaio state government security kaham no rwano hinwi. Haiphano kunu kirina kwrwi chini lukurokno ang koinai, chwng tabuk phungni simi no oro kuthum laijak, twrwk twrwk chini tongthok laijak, chini stage o chini khum khalainai khalai tonglaio, sajuklai tonglaio, jotono khatung khaja khe chwng 9ta, 9:30 ni simi hwnkhe no chini oro borok phainai kuthumnani chengnai, wananani kwrwi jotono kha bwtharwi nai, kaham khe tongthogwi nai phaimano chini last one fight. Bubagrano logi rwnani bagwi joto lukurokno no koi khanai, jara kuno bwkhao dirda wngwi tongnai rok kuno kirinani kwrwi, kuno lachinani kwrwi, chwng jotono pal baksa khe phai nongkhorwi phai tini malai mano oro jotono gathering khlai mano. Kami hasuk area rogo kwbangma malkhung rokni kuno jwngjal rok no phainani bagwi tini. Na, abo to kisa misa wngnai malkhung, karon joto jaga no sufficient maya, abono chwng adjust khlai ma wngkolainai. Abo sob somoi bebak no wngko wngya, malkhung kisa osubida tongo, joto jaga joto nangmani aswk manliya. Tini sabo mane baira rokni kuno guest rok do tongo oro tini speech rinani ba kok sanani omo. Kwrwi phatani kebo kwrwi chini bubagrano. WF ni bwkhaktwi tini Agartala Astobolo luku kuthum kotor pandao bwswk jora twi ready tei bwswk borok bagno bom hai ma tongo. O borok to obo sawi se kulpailiya hai se. Twi torma hai se borok a hai se wng sinai jaga se riwi man glak. Chwng to miyani simi no phaijak. Oro samung chwng bolom tiya samung tongo kwbangma hwnwi chwng samung khlainani bagwi miyani simi no phailaijak. Miyano already 6-7 hajar hai rok chwng phaibaijak borok. Horo bo orono hor ailaikha baksa. Chwng to ono jaga thangwi thulaikha chini thunani rok ready wngma bai. Tabuk bo chwng phung aikheno oro ma to samung tongma bai ma to nongkhorlaikha. Tinini salno lamsogwi belaino tongthogo. Joto jagani thai thai jagani borokno kwbang kuk khlai phainai. Bubagrani thansani mario, bubagrani khorango. Bubagrani khorang khwnawi norokni main agenda tamo? Bubagrani khorang khwnawi chini main agenda hinkhe Greater Tipraland no twiwi bini hinkhe main issue abo. Greater Tipraland manani bwswk asa tong, bomo hai nuhur? Amo hwnkhe 100% no chini asa tongo, bwskango chini imang bo kaham, asa bo kotor tongo. Nwng khe biyang ni phaikha? Ang Koilasorni, ani Photikrai Bidhan Sabha, hwnkhe Rajkandi sub zonal ni chairperson.